tanto non si sperna occhio e vai giù a destra non si sperna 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 bravo bravo no perché non è è tutto questo guarda anche lui vedi come parte a manetta cazzus piano dovete andare piano in cima figaro sei stato bravo che l'hai buttata giù io non le ho mai fatte capito no ma ho visto che l'hai buttata giù no ma ho visto che si alzava l'ho buttata giù bravo non si sperna giù che l'hai buttata giù Grazie a tutti.